Halo teman-teman, jumpa lagi dengan beta di Miss Met Vlog. Jadi, ini hampir jam 12.30 malam. Malam ini beta mau nge-prank beta punya ade. Dia sudah tidur, teman-teman. Prank malam ini beta dengan beta punya sodara Ances mau make up Atex. Ances ini salah satu makeup artist, teman-teman. Jadi tidak usah diragukan lagi. So, ikuti katong punya video. Dia macam tikus mandi tapong. Entah kegilaan apa malam ini. Teman-teman, ini sudah jam 12.30 malam. Jadi, ade ini sebenarnya adalah makeup artist. Aduh, tidur sedikit. Buat beta bae-bae. Malai. Buat beta tu bae-bae sadiki. Su lia sama deng tikus mandi tapong bagitu. Yang memang juga dulu. Itu benar apa pena? Jadi ini adalah eyeliner yang dipakai oleh artis-artis go internasional. No, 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 no. Ini hasilnya, teman-teman. Yang berminat makeup seperti ini, tinggal hubungi Ance saja, ini orangnya. Oke, jadi teman-teman, makeupnya sudah selesai. Seng tau ini gila apa par malam-malam nih. So hampir jam 1, teman-teman. Iya, teman-teman, jadi katong su selesai makeup. Tinggal katong besok pagi baru katong liat Atex punya reaksi bagaimana. So, ikuti terus katong punya video ini. Dia udah keluar, guys. Masih belum sadar. Neng, selamat pagi. Kuat apa ke mana? Hah? Kuat apa ke mana? Nggak mau di kaca. Prank, cek, prank. Hah? Prank, prank. Ye, Kakak Atex di-prank, di-prank. Siapa yang bikin? Ani. Sembarang di muka tuh sudah sadar sih. Ata, ko tau? De pung eyeliner itu par apa? Pena, coy, pena. Jadi, Atex, ko benar-benar tidak sadar tadi malam? Atau ko cuman pura-pura tidur? Oke, jadi prank kita berhasil ya, guys. Jangan kaget-kaget. Oke, teman-teman, jadi sampai di situ dolo katong pung video, katong pung prank berhasil. Itu orangnya. So, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan juga nonton beta punya vlog-vlog berikut. Dah.